Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV. Bienvenue aussi dans cette émission qui appelle l'artiste de la semaine. Oui, parce que l'artiste de cette semaine est une femme. É la ousa li lé, ousa li abit, ousa li lé, ousa li lé né, ousa li abit, laba, nou koné pa tro. Anfin, an tou ka, moin, mi koné pa tro. Mé néna in shoz lé sir, sé ke la ousa li lé, solèy i briy, i briy bonpé. Li va dir anou dan in instan ousa li sort. An tou ka, li apèl Marie, Marie Brille. Bonjour Marie, koman i lé ? Bonjour. Ou lé bien ? Sa va, trè bien, é ou ? Sa va, sa va, sa va, sa va. Alor, ma di konmsa ke la ousa ou sort, solèy i briy. Ousa ou sort donk ? Bin, an fin de kont, moin lé né a Sin-Jil-lé-Bin. Ousa na bonpé solèy ? Oui, ousa i bril banna laba kan i mèt azot in ti pé a moitié tou ni isi a la mèr la. Bon, la mèr, momon i di sa, in, pa moin, in, mi fé ke répété sak momon i di. Moin, banna i mèt a moitié tou ni bor la mèr laba. Lé pa tou ni, lé a moitié. Voilà. Oui. Sin-Jil, alor. Sin-Jil-lé-Bin. Voilà, voilà, dan l'Ouest, oui, oui. É Marie ? Poukoi Marie ? Marie, c'est mon premier prénom, Marie-André. Oui. Et Brille, c'est parce que j'aime des trucs qui brillent. Ou lé in pé bling-bling. Oui. Lé parèy malbarèz. Oui, mi ador lé truk ki briy. Malbarèz, ékout amoin, sa kriyé. Parske banna i èm bien sa, sa ti bri la, bann malbarèz la. Nou fé in ti koukou a Julie, ki ékout anou forséman dèrièr son kaméra laba. Sa, sé in ti malbarèz. Néna bonpé bling-bling osi, i briy bonpé, in. Mé ou briy pa bonpé. Briyé parske ou yèm zafèr i briy. Mi yèm i briy, oui. Ou yèm kan i briy. Oui, sé in truk ke mi ador. Ouais, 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 dakor, alor. É ou shant, nou la u lokazion de voir out klip ki pas shé nou sur Piment TV dopi pa mal de tan de sela. I apèl, koman i apèl ankor le morso ? Ma oublié. Je pense au lendemain. Je pense au lendemain, in. Donk sa, sé out promié klip. É osi out promié morso. Oui. Oui. Koman la arivé konmsa, dan la shanson, konmsa, tout d'in kou ? Ou di koman la arivé, sé koman, sé koi, sé koi de... Na lontan ou té shant oubien la arivé, ou dèrnièrman la gingn in kou d'kong épi ou di, ah, mi sa shanté ? Bin, an fin de kont, dopi tan pti, mi shant. Dopi tan pti, in ? Oui, é té pou plézanté konmsa, é pou plézir. É fors d'ékouté dé fan ke j'aime, é sé la ke ma désidé de shanté. Parske avan, ou té fé sak i apèl de l'interprétation, sétadir ke avan, ou té shant Céline Dion, ou té shant Mariah Carey, ou té shant bann zafèr konmsa la, in ? Tout sak i di lé zané 80, 70. Exactement, exactement. É apré, ou la désidé d'ékrir bann morso ou mèm. Oui, voilà. Ma désidé d'ékrir parske konm mi voi lé bien, é i fé di bien osi de shanté, donk. Dakor. É apré, kan ou komans shanté konmsa la, in, lé in pé teknik, i fo trouv demoun. Parske, alor, nou néna demoun, dé troi bann zartis, lé in pé shantèr, ou lé shantèr, lé mizisien avèk, lé anrozistrèr, i fé tout, in. Néna bann demoun konmsa. Mé lé rar, parèy la korn bèf. Non, korn kabri, di. Bien korn lapin. Mé koi, épi, bref, néna in boug laba, i apèl Guy Noël, i sort Sin-Lwi laba, domann ali in kou talèr, pétèt li koné, in. Dakor. Alor, lé rar, in, parske bann marmay konmsa, azot i fé tout zot, in, i shant, i zoué gitar, i zoué tout. Mé kan ou lé shantèz, i fo trouv in lékip dèrièr. Koman ou la fé pou trouv in lékip dèrièr ? Fransman, mi di aou, le débu, pou moin, té dir. Oui. Konm sèrtin artis i di, lé dir vréman. Parske moin, ma la parti a gosh, a droit, ma parti shèrshé. É té dir pou trouvé. É la, ou travay in pé avèk in lékip, in orkès, ke nou koné bien d'ayèr, in. Oui, sé le studio, sé Eric Sakouyaz. Eric Sakouyaz, in. Eric, nou fé ali toultan in ti koukou laba kan nou sakouy marmit dan lé zémision de kuizine la, in. Bin, nou fé ali toultan in ti koukou parske ali i sakouy bonpé, li, in. É Eric, sé in gran de la mizik isi, in gran basis osi. É donk, sé Eric ki fé bann aranzman aktièlman. Oui, sé Eric ki aranz la shanson pou donn in pé de la boté de lé kréasion ke mi fé. Ouais, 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 dakor. É ou la pa sèlman se morso-la, ou na dot morso, mé lé pa ankor sorti, in ? Non, lé an kour. Lé an kour, lé an kour. An fin séptanm, li sra pré. Dakor, alor, in, mé bientôt, la, tout de suite, la, alor. In, dakor, alor. É toujour avèk Eric mèm ki la fé laranzman dèrièr, in ? Toujour. Mé par kont, lé tèks, lé parol, tousa, sa sé ou, sa ? Sé ou mèm ki ékri ? Oui, sa sé moin, sa. Sa sé moin ki ékri. Mi préfèr ékrir kan ma la pi rien a fèr, anfin, kan mi fé mon ménaz, kan ma fini fé tousa, mi fé ke mon manzé, é apré, kan mi néna in ti tan lib, bin, mi détann amoin, mi ékri. Ou ékri. É kosa i inspir aou konmsa, lékritir, kosa, ou parl de koi dan out bann morso ? De lamour toultan oubien osi dot shoz ? In pé de tout. Défoi, néna in ti pé la mayaz. La mayaz ? Oui. Ah ouais. Banna i di sa, alé pousé, dispit lézot, lé voizin, tousa, bann koméraz konmsa. Koméraz. Koméraz, néna bonpé. Koméraz, sa nora toujour. Nora toujour. Nora toujour, mé Amoin, sé plis bonpé d'amour é tout sak i di sur la planèt, koi. Dakor, alor. Ah ouais, dakor, ou lé ékolozik osi, alor, ou éséy d'ékrir, ou lé dan sak i apèl lékolozi, la prodiksion dirab, é tout sé bann zafèr, lé a la mod aktièlman la, alor. Oui, ou pé dir sa. É tout sa, ou di sa atravèr out mizik, é out mizik, sé du séga. Du séga, oui, kom moin lé La Rényon, donk mi fé sort le séga, é bien, é osi le maloya. Oui. É pétèt pa pou linstan ankor, parske le maloya, sé kan mèm in trik kan mèm in pé dir, in. Ouais, ouais. Donk, ah, i fé pa lèr, mé maloya, lé konpliké a shanté, a zoué. Oui, oui, oui. In, dakor. É donk, bann séga la, ou lé in pé plito koi ? Séga piké oubien in pé plito séga love, in ? Ben, lé dé. Lé dé ? Lé dé. In, lé dé. Lé dé, oui. É kan ou ékri, ou ariv a détèrminé tout de suit si sé in séga love ou in séga piké ? Ben, oubien sé plito avèk la mizik apré k'ou désid si sé piké ou love ? Oui, voilà. Sé avèk la mizik ou va konèt si sé in séga piké oubien sé in séga love. Dakor, alor. Alor, donk, in promié morso ke tout le moun i pé voir sur Piment TV, i pé voir osi sur YouTube, in, sur Internet, in. É in klip ki la été fé par Dominique Volia. Oui. Gran kamarad anou sa, Dominique, in ? Oui. Dominique, Dom 974, in ? Voilà. Alor, koman sa sé fé, koman ou la rankont Dominique ? Koman sa sé fé k'ou la arivé, a in moman doné, de dir ke, ah, mé sa fé mon klip avèk Dominique Volia ? Ben, apré, fors d'alé dan le studio, apré, néna dé pèrsone i pé konsèy aou. Ah, dakor, alor, ok. É apré, i fo soi ou suiv la pèrsone, ou soi ou shoizi in ot trik. Ouais, ouais, ouais. Mé moin, ma préfèr suiv avèk la pèrsone ki jèr ma mizik. Dakor. An tou ka, pou le promié klip, in zoli klip, in. É pi apré, bon, nou di pa sa parske li lé pa la é ke li rogard anou, parske li rogard anou bonpé, in, Dominique. Son klip lé pa mal, in, lé bien fé. Non, moin mèm, mi ador. Ah. Fransman, li fé in bon travay. Tout le moun i fé in bon travay, sa, ouais. Di pa tro pou li na la sheviy ki anfl apré. É ansuit, la mizik, bien antandu, la, aktièlman, ou ne pé pa èt pli mové ke sa, puiske ou na in tèks ki lé bien, ou na in aranzèr ayèr ki apèl Eric Sakouyage, alor ke la, ou na rien a dir, é ou na dé jan ki jèr out imaz kom Dominique Volia, ou lé trè bien antouré, mi vé dir. Oui, mé bien gaté. Bien gaté, in. Alor, avèk tout sa, la, ou nora d'ot projé, la, de morso. Èske la ariv aou de dir ke domin, pétèt, tout sa fé in albom ? D'in koté, mi di oui, mé d'in koté, mi di, i fo avans dousman. I fo avans dousman. Oui, i fo pa alé vit. I fo pran son tan. É i dépan, parske défoi, sé la moral, i travay. Dakor, alor. É dopi ke ou shant la, anfin, dopi ke ou shant, sa pa dir profésionèlman, mé avèk in aranzèr, avèk tout sa, na konbien de tan, la ? Avan, ou té shant shé ou. Oui. Mé dopi ke ou shant pi shé ou, ou shant la kaz demoun. Parske ou lé dan télé, la kaz demoun. Oui. Na konbien de tan apépré, la ? In ti pé moin d'in an ? Ouais, on pé dir. In ti pé moin d'in an. Oui. Ben, ma komans mon promié studio, ma la fé avèk Eric. É le klip, ma la fé le 1er juillet. Ah, dakor, alor. Oui, oui. Ah ouais, donk lé tou nouvo sèt ané mèm, oui, sé nouvo, oui. In, 2017, sé in bone ané pou ou, alor. Oui. In, lané du komansman. Ouais. É lé pa fini, parske la, sak nou sa fé la, in, nou néna in gitar, té la. Nou sa éséy de fèr le morso. Koman i apèl ankor le tit le morso, in ? Je pense au lendemain. Ah, moin noré di ékri ali laba, lot koté laba. Moin té koné, mi té pa bezoin di aou sa, demann aou sa késtion. Ah, sé pa grav. Parske moin, kan i sifi de pansé la, in, mon tèt lé vid. Ouais, i pans pa bonpé dan mon tèt, in. Sirtou kan sé le landemin. Moin, mé plito de linstan prézan. Moin, pou linstan prézan, lé trè bien, parske mi sa pran in gitar. Ah, ou sa rès o kou de mikro é nou sa fé le morso. Dakor ? Ok, pa de sousi. Mé bon, Richard va aranz le morso pou nou talèr, in, parske le morso lé kan mèm asé konpliké. Pa mal d'akor a l'intérieur, i shanj pa mal, bonpé, bonpé de shoz. Nou fé in ti répétision talèr é nou fé ali tout de suit, dakor ? Ok. Alé, bon, alé, ben, lé parti, apré nou rovien tout de suit apré. Je me sens si belle à chaque fois que je mets des fleurs autour de moi. Sur chacun de mes pas, je trace une ligne droite sur mon chemin. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin de mon regard perçant. Je pense au lendemain. je vis mon présent, je vise toujours plus loin que mon regard perçant. Je pense au lendemain. J'aperçois des fleurs avec de belles couleurs. Des fleurs qui fleurissent à midi me font oublier tous mes ennuis. Je veux changer le monde à l'envers avec toutes ces couleurs sombres. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin de mon regard perçant. Je pense au lendemain. Je pense au lendemain, si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin de mon regard perçant. Je pense au lendemain. Je regarde les paysages au loin et je chante en levant les mains. En tenant une fleur magique, le monde pourra changer en bien. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin de mon regard perçant. Je pense au lendemain. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin de mon regard perçant. Je pense au lendemain. Ében, nou rovoila. Nou rovoila apré se morso, Je pense au lendemain. Sé sa ? Oui. Alor, ou ékri in morso an fransé, le titre, é ou shant an kréol. Mi té sir sa poz amoin késtion konmsa. Sé koi sa, sé zistoir konmsa la, in ? Mi té sir sa poz amoin késtion konmsa. Ouais, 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 ouais. Nou lé an Frans, a La Rényon, donk lé normal ke le tit lé an fransé, épi apré, nou lé osi a La Rényon, donk lé normal ke le séga lé isi de la tradision, de la kiltir kréol, donk ou shant an kréol. Ou la fé in mélanz dé dé. Oui, koman sa... Ou la viv in pé an Frans ou koi ? Non. Alor, mi ésplik aou. Ésplik amoin. Sa vé dir ke dopi tan pti, ma di aou mi shant. Oui. Bin, mé mi té shant plis sé fransé. Oui. Mariah Carey, Céline Dion, tout la bann. Voilà. Donk, mon inspirasion, lé ékri karéman an fransé. Dakor. É kan ma éséyé an fransé, i sort bien. É an kréol osi, i sort bien. Bin oui. Mé mi san amoin plis alèz an fransé. Dakor. Donk, ou préfèr shanté an fransé ? An fransé, mé kréol osi, in. Ah, dakor. É donk, dan lézot morso k'ou néna, lé plito an fransé oubien plito an kréol, la ? La, lé dé ki vien la, sé toujour an fransé. Toujour an fransé. Oui. Donk, ou ariv a shanté du séga an fransé. Oui. Voilà. Nou fé in ti koukou a nout bann kamarad dalon, i abit Sainte-Suzanne laba la, i apèl Radia Séga, le frèr François avèk son frèr, koi. É banna i shant souvan an fransé, n'est-ce pas ? In ? An fransé. É sé du séga. É lé pa in mod, dopi lontan, demoun té fé sa in pé, dan le tan lontan osi, té shant konmsa an fransé sur du séga. In ? Oui. Mé pétèt ke lé jan ki rogard anou, ki lé pa de La Rényon, va mié konprann. É kan i di toujour ke i vo mié bien konprann pou plis émé, la, mé va èm ankor plis. Non, ou kroi pa ? Amoin, tank mi gingn bien shanté an fransé, lé bon. Dakor. É si lézot i konpran, lé bien osi. Ouais, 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 ouais. Alor, nou sa fini sèt émision-la, la, zis avan de finir, la, in, out bann projé dan la vi, dan la vi an tan k'artis, an tan ke shantèz, sé koi ? Projé ou rèv ? Mi rèv bokou. Bokou ? Oui. Ouais, ouais. Mi rèv bokou. Ouais, ma vi, ou pans plito o landemin, ouais. Oui. Bokou, in. O dernié morso. Ouais. Mi rèv bokou é apré, bin, i fo mi travay osi d'in koté. Ouais, ouais, ouais. A koté, oui. In. Ou pans ke ou va kontinié ankor dan la shanson, ou arèt pa koméla ? Non. Non. Sa, sé parèy in drog, sa, kan ou fine komansé, ou gingn lo gou, i fo alé. Oui, mi shant prèsk souvan, donk lé dan mon kor. Dakor, la. É èske ou shant osi an live a lékstérièr avèk dé group ou sinon dan dé prestasion kaz demoun i invit aou pou shanté ? Mé mi shant shé moin, mon frèr i èm shanté, i gingn zoué gitar. Donk, défoi, nou ariv anou, nou fé in ti, ti bèf konmsa ant zot. Voilà. Voilà, dakor, hein. É mi sa osi fé karaoké. Ah ouais, dakor, alor, OK. Ben, trè bien, alor. Donk, pou linstan, ou na in morso, mé dir ke ou sort pa ankor pou alé fèr, koman i apèl sa, dé prestasion, mé pétèt bientô. Mi èspèr. Ouais, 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 ouais. Hein. Dakor, nou di ke si lé jan la bezoin kontakt aou, koman i fé ? Ben, pou kontakt amoin, sur Facebook, sé Marie Brille an tan k'artis. Ouais. Marie Brille, sé B R I deux L E. Oui, hein, voilà. Richard la ékri desou. Ah, la, Richard la ékri la. Ouais, ouais. Oui. Marie Brille, sé out Facebook, hein. Voilà. É pi apré, i fo dir ke si lé jan la bezoin, ouais, i tap osi sur YouTube, Marie Brille, é ansuit, i pé dékouvrir out dernié morso, la, Je pense au lendemain. Au lendemain. Voilà. OK. An tou ka, mèrsi bokou alor, hein. Mèrsi. Nou lété kontan d'avoir aou zordi dan sèt émision ki apèl l'artiste de la semaine, ou lété l'artiste de cette semaine, ou sera l'artiste de cette semaine, ou lété osi l'artiste de la semaine du samedi au vendredi sur Piment TV. Mèrsi. Mé bon, mèrsi bokou. Ah, avan nou sava, in ti remèrsiman, pétèt in pé bann demoun la rann aou sèrvis, non ? Parske défoi, ou di pa tro. Hein, la, ou profit, néna in kaméra laba, i rogard aou droi dan lé zié, ou gingn rakont azot tout zistoir. Bon, ben voilà, mi remèrsi a tout lé pèrsone ki m'ont édé, ki m'ont soutenu osi, é Éric Sakouyaz é Dominique Volia, é ainsi à Kanal Austral Piment TV. É je fais un petit coucou aussi à ma fille. Dakor, alor. I apèl koman ? Potin Myriam. Ah, dakor, alor, OK, super. Ben, nou retrouv la proshèn foi, alor. Mèrsi. Hein ? É mi èspèr ke la proshèn foi k'ou sort lot klip, ou anvoy shé nou. Hein ? Oubien ou fé konm la dernièr foi, si sé Dominique ki fé, ou di li koné, li, dèk li la fini, li anvoy tout suit, li. OK. Ben, alé, bon. Pa de sousi. OK, mèrsi bien. Alé, nou retrouv la proshèn foi é nou osi, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine, toujours sur Piment TV. Alé, à bientôt. Au revoir. Je me sens si belle à chaque fois que je mets des fleurs autour de moi. Sur chacun de mes pas, je trace une ligne droite sur mon chemin. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin que mon regard perçant. Je pense au lendemain. Le monde pourra changer en bien. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin que mon regard perçant. Je pense au lendemain. J'aperçois des fleurs avec des belles couleurs. Des fleurs qui fleurissent à midi me font oublier tous mes ennuis. Je veux changer le monde à l'envers avec toutes ces couleurs sombres. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin que mon regard perçant. Je pense au lendemain. Le monde pourra changer en bien. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin de mon regard perçant. Je pense au lendemain. Je regarde le paysage au loin et je chante en levant les mains. En tenant une fleur magique, le monde pourra changer en bien. Je pense au lendemain,